Hola, hoy estoy en Buret Clinic. Voy a realizarme una infiltración de toxina botulínica para el bruxismo. El bruxismo es una patología que padecemos muchas personas, la cual nos afecta el área mandibular. Apretamos mucho, tenemos mucho dolor, desgaste de los dientes y esto afecta mucho el tema de la salud porque te da dolores de cabeza, llega al punto de no poder ni comer bien porque el dolor en la mandíbula es muy fuerte. Y pues nada, hoy estoy aquí esperando a que me haga la infiltración y esperar el cambio que voy a tener.